Phasalo 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendro bai khopjak Rangkhol hatio Tipra Mothani bwkhaktwi luku chongmarino awaiwi kaisa luku kuthumung panda khlaijakha. O salni pandao luku chongmarino naharwi chongmari awaithani manjakha 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendroni Tipra Motha bai chongjak candidate Mohendro Debbarma. Sajwkno kaisa borkha kaham kwrwngkhe nukhung choli tongo yagulo. O nukhung tini o BJP IPFT sorkar phaino chakiri bo ses bonchi tongwi thangkha, borok bo baidhogo tongwi bwsa kaham kaham school pori tongmani ma poriya hwnkhe baksa suicide khaibo thwikha, norok joto nugwi manthung. Amo wngkha Tripura ni kahini, bastob kahini. Tai tamo wngkha yang chakiri khainai khe saka BJP 7 pay commission hwnkhe bo beton tai barinai bwle 7-8 hajar. Kaisa no bihik bai achuklai bwsai hisab khailai, nwng beton bari khano tai mwswk mwswk barinai hinwi jotono hisab wnglaijak. Bwrwi bwsa bwsani beton bari khe chajak bwle, kaisa no ano rangchak ma kho marinai, ano rangchak ma khe ma rwnai hinwi. Khusi, yang bwrwi se bwra bo bata 3000 nai hinkai, lai khe ta yang asa bo regular chakri wngnai hinkai, ama hai khe waisa jumla sorkar sao waisa no vote pin seke pin, pin seke pin, yang IPFT bai BJP bai hohom joto khe vote rimale ses binas wngwi thangkha. Sabka saath, sabka biswas, mane sabka saath, sabka binas wng thangkha. Iko ta chwngno vote rohorwi binas wng thangkha. A kothoma rokno nugwi chini bubagra je somoyo Congress ni president wng tongmani, Tipra dophani bagwi kok samani, Tipra dophani bagwi hamkrai naimani. Bo tamo saka je Congress kiching Congress no report rohorlaikha, "Hey president, communal kok sao, jatigoto kok sao, ang niji soi dophani bagwi kok saimaya kai, ang niji soi Tipra hani bagwi kok saimaya kai, ang mwtwi proshno por nangya hwna president lathi puk seri bubagra NGO hwnwi NGO ni tei ani hoiteno rang chaloknai, dophano ang mwthangnai, dophano chamnai," hwnwi chini bubagra phaikha. A jorao tamo wngkha, sorkar phaima yagulo no NGO lockdown wngwi baksa bai chini borok rok phatar hao samung khai tongjak, baksa ba aguli o, baksa ba para o, kam kaj malai liya, ma chalai liya, nogo mairum kwrwi, nokni se nokhorwi maya, tini din samung khai khe se mai chanani, samung khai mani porishrom bai se berma tumnani, mairum tumnani, ri kam tumnani, bwsa bwtwi kisa pornani khai samung se maliya, khe ma se ma chaliya, kanani tumnani le ba se ma se ma chaliya. A jorao chini bubagra masa na masa rikha, nogo phaimaya je phatar hao tongnai rokno tubukha, kwbangma borok hajar hajar borokno chubachu rwi tongkha. Satai rok sanani. Hai phano chwng jora belai kom, soi jora bai ma khnanai, amo hai wak ada kwbangma no rilai thanai, amo hai tok kwbangma no toblai thanai. Hai phano chwng jora kisa nawi soi khaibaidi. Jora kisani bisingo ani kok pairinai. Norok thani ani abono kok kwcharmung tongnai je Tiprasa lukurok chini bororok je birman manwi tongmani o kokno se ang kisisa norok bai kok share khaina naio. Sal kolokma romwi Tiprasarok je ang kha sidrom simi nugwi phaimani je CPM sorkar no chwng vote rilai phaimani, a jora rogo chwng kwbangma nukha. CPM bo vote rikha hwnkhe khiya no manai phun, CPM bo vote rikhai ban manai phun, CPM ni logi tongkhai chakri manai hinwi chwng kwbangma nugwi bo phaikha, tai thwngjagwi bo phaikha. Tai chwng nukha, a CPM ni jwngjal je mafia, dadagiri, rajgiri, borokno sak nangya, borokno khuk nangya, borokno phalwi chao, borokni application kaisa swikhaino rang chao, borokni bagwi mung swinai kwbangma contractor no rang chao, CPM mungni naharmung amtwi. Khwaini Rakesh ni kokthum, Bureau Report, Khubui.